Wel, croeso, cynnes I chi yma heno eto. Mae'n braf bod ni'n cael y rhyddid ar fraint yma o ddod at ein gilydd I addoli yn Duw ni. Fel chi'n gweld Emyr sy'n arwain heno, ac yna ar ôl yr oedfa gai annog chi aros I gyd gymdeithasu yn gilydd, paned fan hyn ac I rannu gyda'n gilydd ac I fod yn agored gyda'n gilydd. O ran yr wythnos wedyn, cwrgweddi yma, nos Fawrth, 7:45, yna nos Iau, Wyn yn esbonio emyn, cofiwch am hynny ar Zoom, 8:00. Cofiwch am y clybiau wedyn, nos Wener, gweddio bendith Duw ar y clybiau, ac yna bore dydd Sadwrn am 10 o gloch tan 12, I ni'n cael y fraint o lanhau y capel. Felly, gai annog chi I ddod I gael sgwrs efo'n gilydd, ond hefyd yn benodol I weithio I lanhau y capel. Rhwng 10 a 12 ac yna nos Sadwrn am 6 mae'r gwragedd yn mynd allan am swper a os newch chi weld Amanda jyst mwyn trefnu beth I chi moyn. Ambell I beth ychwanegol, casgliad y mis yn mynd at Barnabas Fund, byddwn ni'n esbonio fwy am hynny wythnos nesaf gobeithio, ac yna rhagrybydd cyfarfod aelodau ar y 7 yr 20 o Ebrill, pnawn dydd Sadwrn am 3 o'r gloch. A wedyn, gai jyst annog chi rhag ofn bod chi ddim gyda un o'r rhain, gweddiadur y capel, mae jyst yn rhoi ar gyfer bob diwrnod pwy I weddio amdano a materion gwahanol, a mae lli bod yn ganllaw, lli bod yn help syml I gyfeirio'n gweddiau ni o ddydd I ddydd. Os ych chi ddim gyda un, a fi'n sôn nawr am unrhyw un, smod beth yw oedran chi o'r iair hynna, mae yna fwy o'r heifen hyn, neu roi nhw ar y bwrdd yma erbyn y diwedd. Os chi ddim gyda un, plis cymrwch a'i ddefnyddio fe o ddydd I ddydd. O'n i'n siarad o bobl ifanc yn ysgol Sul bore yma a gofyn beth sydd wedi bod yn help I ni wrth wrando mewn oedfa, gwrando'r bregaeth. A rhai o'r awgrymiadau oedd bod ni'n gweddio am help, a un arall oedd nhw'n gweud oedd bod ni'n holi cwestiynau yn ystod yr emynau ac yn ystod y ddarlleniad ac yn ystod y bregaeth, bod ni'n holi cwestiynau I ni'n hunain. Felly, gai annog fi a chi falle I wneud hynny heno, ond gadewch I ni ddechrau trwy weddio. Dad, ni'n dod ato ti nawr, nid oherwydd arferiad, ni'n dod achos ni'n ymwybodol bod angen dy gymorth di arno ni, ac ni'n gofyn o arglwydd o Dduw ein tad, helpa ni nawr I ganolbwyntio, helpa ni I holi cwestiynau I ni'n hunain, ac ni'n gofyn fwy na dim ar y tu anfon yr ysbryd glân mewn grym, fel bydd y gair byddwn ni'n clywed yn cyffwrdd â ni, ac yn ein dwy ni, yn dod â ni'n mwy agos ato ti, ac y byddi di o arglwydd yn siarad a unrhyw un yma sydd eto heb gredu, y byddi di'n achub nhw heno, ac y byddwn ni gyd ar ddiwedd o'r oedfa yn gallu dy glodfori di, am dy fod ti wedi achub eto gogoniant Iesu Grist. Clew ein gweddi ni os gweli di fod yn dda, trigar ha wrthon ni am bod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist ein gwaredwr annwyl. Amen. Amen. Diolch Gwydion. Mae'n dda I fod gyda'n gilydd eto I addoli. Fi'n falch bod chi wedi dod yma. Mae'n un peth I ddod fan hyn, mae'n beth arall yn dydi I ddod at yr arglwydd Iesu Grist, a dyna sydd angen I ni wneud mewn gwirionedd. Mae'n beth gret bod chi wedi dod fan hyn, ond mae'n wahoddiad heno I ni ddod at Grist. Fel ydyn ni, yn anghennus, yn waglaw, dod mewn ffydd ato fe. A mae'r emyn gyntaf I ni'n mynd i'w chanu y teitl sydd wedi cael ei roi yw Gwahoddiad at Grist. Deiwch, bechaduriaid, tlodion, clwyfus, cleifion o bob rhyw. Crist sy'n barod i'ch gwaredu, llawn tosturi yw mab Duw. Nac amheuwch, abl ac ewyllysgar yw. Rai anghennus, dewch a chroeso I gael rhoddion Duw yn rhad. Cewch wir ffydd ac edifeirwch, a phob gras yn ddinacad. Dewch heb arian, prynwch gan yr Iesu yn rhad. Dewch,
blinderog a thrwmlwythog, trwy y cwymp gath farwol fryw. Os arhoswch nes eich gwella, beth ni ddeuwch yn eich byw. Pechaduriaid, nid rai cyfiawn, eilw Dyw. Mae Dyw yn galw ni ato fe heno. Gadewch i ni ddod felly, gadewch i ni sefyll i ganu dy'n gilydd. Cyn bod ni'n darllen, gawn ni weddio yn gilydd, nawn ni droi at Dduw. Arglwydd i ni yn diolch i ti heno. Fod yna wahoddiad i ni ddod ata ti. Ni'n diolch arglwydd dy fod ti yn ein gwahodd ni dy fod ti'n gwybod y math o bobl ydyn ni. Ti'n gwybod popeth amdano ni arglwydd. Ti di gweld pob eiliad o'n bywyd. Ti di gweld holl feddyliau ag pob peth sydd yn ein calon ni. Ti di clywed pob gair sydd wedi dod o'n gwefusau ni. Ti'n gwybod yn iawn sut rai ydyn ni. Ac eto dad, rwy ti wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. A ffordd felly i ni nesau at y ti yn awr trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn yn neud i helpu ni wneud hynny nawr. Helpa ni weld ein hunan yn gywir heno, helpa ni weld di yn gywir heno. Helpa ni weld ein hangen, a helpa ni ddod nawr mewn ffydd. Amen bod ni'n dod yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mae'n darlleniad ni heno yn dod o llythyr Paul at y Galatiaid. Oes gair o esboniad, a ambell un ddim gyda ni bore yma. Dros yr wythnosau nesaf, ein thema ni mewn ffordd yw ffydd. Yn y boreau, ni'n mynd i fod yn edrych ar llyfr Habakkuk.
yn yr Hen Testament, a Habacuc yn gwynebu sefyllfaoedd dyrys, a'r hyn sy'n dod drosodd trwy'r llyfr yna yw bod angen i ni ymddiried yn ni. A bod ni'n gallu rhoi ein ffydd ni yn niw. Ac falle'r adnod neu'r geiriau mwyaf enwog yn llyfr Habacuc yw fydd y cyfiawn yn byw trwy ffydd. Ac mae'r geiriau yna yn cael ei dyfynnu tair gwaith yn y Testament Newydd. A be ni'n mynd i felly wneud ar Nos Sul yw troi at yr mannau hynny. A mae'r man ni'n mynd i droi heno, fel fi'n gweud, yn llythyr Paul at y Galatiaid. A ni'n mynd i ddarllen pennod 3 ac adnodau 1 i 14 a gweld chydig o be mae Paul yn dweud fan hyn am ffydd. Felly Galatiaid pennod 3, dechrau yn yr adnod gyntaf. Y Galatiaid dwl. Pwy sydd wedi eich reibio chwi? Chwi, y darluniwyd ar goed o flaen eich llygaid, Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Y cwbl roedd am ei wybod gennych yw hyn. Ai trwy gadw gofynion cyfraith y derbyniaswch yr ysbryd? Ynte trwy rando mewn ffydd. A ydych mor ddwl â hyn? Wedi i chwi ddechrau trwy'r ysbryd a ydych yn nawr yn ceisio pen y daith trwy'r cnawd? Ai yn ofer y cawsoch brofiadau mor fawr, os gallant yn wir fod yn ofer? Beth ynte am yr hwn sy'n cyfrannu i chwi'r ysbryd ac yn gweithio gwirthiau yn eich plith? Ai ar gyfrif cadw gofynion cyfraith? Ynte ar gyfrif gwrando mewn ffydd mae'n gwneud hyn oll? Y mae fel yn achos Abraham. Credodd yn niw ac fe'i cyfrifwyd iddo yn gyfiawnder. Gwyddwch gan hynny am bobl ffydd. Mae hwy yw plant Abraham. Ac mae'r ysgrythyr wrth ragweld mai trwy ffydd y byddai Duw yn cyfiawnhau'r cenhedloedd wedi pregethu'r efengyl ymlaen llaw wrth Abraham fel hyn. Bendithyr yr holl genhedloedd yno ti. Am hynny y mae pobl ffydd yn cael ei bendithio ynghyd ag Abraham un llawn ffydd. Oherwydd y mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith dan felltith, achos mae'n ysgrifenedig. Melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith a'i wneud. Mae'n amlwg na chaiff neb ei gyfiawnhau ger bron Duw ar dir cyfraith, oherwydd y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Neu y cyfiawn a gaiff fyw trwy ffydd. Eithir nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith. Dweud y mae hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddynt hwy. Prynodd Crist ryddid i ni oddi wrth felltith y gyfraith. Pan ddaeth ein mwyn yn wrthrych melltith. Oherwydd mae'n ysgrifenedig, melltith ar bob un a grogir ar bren. Y bwriad oedd cael bendith Abraham i ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu, mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a addawyd. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Nawr ni ganu nesaf yn gilydd
rhif 36 yng Ngwmpawd 2. Mawr dy ffyddlondeb yn yw yn dy nefoedd. Rhyw dy addewid bob amser i mi. Cadarn dy air dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw'r un a thragwyddo o'i ti. Mawr dy ffyddlondeb di. Mawr dy ffyddlondeb di. Newydd bendithion bob bore a ddaw. Mawr dy ffyddlondeb i mi yn fy angen, pob peth sydd dda, fe'i derbyniais o thlaw. Nawr ni sefyll i ganu.
gadewch ni weddio dyn gilydd. I arglwydd mawr dy ffyddlondeb di. I ni yn diolch i ti am bob peth da rwy ti wedi rhoi i ni arglwydd. Mae gennym ni gymaint o resymau i ddiolch. I ni'n diolch o arglwydd dy fod ti wedi ein creu ni. Ni'n diolch dy fod ti yn ein cynnal ni o funud i funud arglwydd. Ni'n diolch dy fod ti yn rhoi yr haul a'r glaw yn ei tro. Diolch i ti am fwyd a diod ac am gartrefi a dillad a theuluoedd. Ni'n diolch i ti am fesur o heddwch a diogelwch i ni'n ei brofi ar hyn o bryd. Ni'n diolch i ti am yr holl pethau yma sydd yn pwyntio ni at dy gariad di, a dy ddaioni di, a dy nerth di, dy ddoethineb di. Da, ni'n diolch i ti i unwaith eto'n fwy na dim am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch bod fel ni wedi darllen heno, wedi dod yn felltith yn ein lle ni. Fod ei fod e'n ddibechod, fod wedi cadw gofynion y gyfraith yn llawn, fod yn heiddi pob peth, pob daioni, yn heiddi bywyd rhagwyddol. Diolch bod yr arglwydd Iesu wedi mynd i'r groes a wedi dod yn felltith drosto ni. Diolch bod wedi cymryd cosb ein pechod arno fe ei hun yn ei gorff ar y pren. Diolch yn awr arglwydd bod ni yn cael ein hachub trwy ras a trwy ffydd. A da, ni'n diolch i ti bod gennym ni gyfle heddi, heno, a ni'n gobeithio dros yr wythnosau nesaf yma i feddwl mwy am ffydd. Falle bod yn taro rai ohono ni'n rhyfedd i wneud hyn. Ni'n gwybod beth yw ffydd. Mae'n rhan mor ganolog o y Beibl ac yr Efengil. Ac eto, Dad, i ni wedi darllen heno o llythyr Paul at y Galatiaid. Rai oedd ar un adeg yn glynu wrth ffydd. Ffydd yng Nghrist yn unig mwyn iachawdwriaeth. Ond rai oedd wedi colli golwg ar hynny. A mewn ffordd wedi gadael ffydd mwyn dilyn llwybr gweithredoedd. Wedi stopo ymddiried yng Nghrist yn unig a wedi dechrau ymddiried yn ei bywydau nhw ei hun a'i fuddod nhw ei hunan. O arglwydd. A ni'n gwybod felly fod yna beryglu ni. Os oedd hynny'n gallu digwydd i'r Galatiaid, gall yr un peth ddigwydd i'n yna hefyd. A felly ni'n gweddio heno, neu di helpu ni i ddysgu mwy am ffydd, beth yw ffydd. Ond arglwydd, yn fwy na hynny, ni'n gweddio neu di roi ffydd i ni. Bydda pob un ohono ni yma yn gwybod fod ein ffydd ni, ein ymddiriedeth ni yn llwyr yn Iesu Grist, yn ei berson hyfryd ac yn ei waith orffenedig drosto ni. O Dad, gweithia yn ein calonau ni yn awr. Os gweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni. Rwyf 169 yn y llyfr yma. 169. Am gael ffydd i edrych gyda'r angylion fri i drefn yr iachawdwriaeth. Dirgelwch yn ddisu. Dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perffeithrwydd hwy.
O fenaid, gwel a ddasrwydd y person rhyfedd hwn. Dy fywyd mentra arno, ac arno'r rhod y bwn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo a holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Yn ei sefyll i ganu. Trowch gyda fi i Galatiaid pennod 3, adnodau 1 i 14, a fel nes i sôn yn gynharach, dyma un o'r rhannau yn y Testament Newydd sydd yn dyfynnu o Habakkuk pennod 2 ag adnod 4. Nawr bore yma, pan o'n i'n edrych ar ddechrau llyfr Habakkuk, o'n i'n gweld Habakkuk yn cael rhyw fath o crisis o ffydd. Oedd ffydd ganddo fe, ond oedd ei sefyllfa fe ar hyn oedd a'r bobl yn gwynebu yn achosi fe i gwestiynu, i gwyno i ddew a holi yr arglwydd beth oedd yn ei wneud. Wrth i ni droi Galatiaid, pennod 3, gallwn ni ddweud fod y Galatiaid hefyd yn cael crisis o ffydd, ond mae crisis nhw yn un reit wahanol. Yn eu hachos nhw, y crisis oedd bod nhw yn troi eu cefnau ar ffydd. A wedi ffeindio hunan yn mynd nôl lawr y llwybr yma o ddibynnu ar eu gweithredoedd nhw, y ffordd o'n nhw'n byw, eu ufuddod nhw, eu gallu nhw i gadw gofynion y gyfraith. A felly, pwynt llythyr Paul at y Galatiaid yw tynnu nhw nôl, herio nhw, siarsio nhw, atgoffa nhw o'r efengyl wnaethon nhw glywed a derbyn a chredu. Yr efengyl yma sydd yn dweud y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Nawr, be fi eisiau gwneud yn arbennig heno te, yw edrych ar yr geiriau yma ddarllenon ni. A meddwl, wel, beth i ni'n dysgu fan hyn am ffydd. Ac yn benodol, be fi eisiau ni ffocysu arno fe, yw i feddwl, be ni'n dysgu am natur ffydd. What's the nature of faith? Beth yw'r ffydd yma? Ni'n gallu defnyddio'r gair yn rwydd, yn dyn ni? O, ie, mae ffydd dy fi. Ond beth yw hynny? Beth yw ffydd yn ei hanfod fel petai? Felly'r pwynt cyntaf eisiau ni nodi yw hyn. Mae ffydd mewn ffordd y gwrthwyneb i weithredoedd. Okay? A mae'r berthynas rhwng ffydd a gweithredoedd yn gymleth. Okay? Mae sawl pregaeth just i delio gyda'r cwestiwn yna. Fi ddim eisiau chi gamddeall
beth i fi'n dweud fan hyn. Okay? Dwi ddim bod ffydd yn dda a bod gweithredoedd yn ddrwg. Bod ffydd yn bwysig a bod ein gweithredoedd ni ddim yn bwysig. Na, ond y pwynt yw, mae ffydd a gweithredoedd yn cyflawni pethau gwahanol. Okay? Mae'n gweithredoedd ni yn bwysig wrth gwrs bod nhw. Chi'n meddwl am be mae Iago yn dweud yn ei lythyr penod 2 o lythyr Iago. Mae'n dweud hyn, fy nghyfeillion, pa les yw i rywun ddweud fod ganddo ffydd ac yntau heb weithredoedd? All y ffydd honno ei achub? Mae'n mynd mlaen i ddweud, fel mae'r corff heb anadl yn farw, felly hefyd mae ffydd heb weithredoedd yn farw. Mae'n hollol glir pan ni'n darllen y Testament Newydd fod ffydd go iawn, ffydd byw, yn esgor ar weithredoedd. Ond yna lot o gyffro dros y penwythnos yn Wrecsam. Mae tîm pêl-droed Wrecsam wedi cael dyrchafiad am yr ail flwyddyn yn ôl ac mae yna lot o sylw wedi bod i tîm pêl-droed Wrecsam. Maen nhw wedi cael y perchnogion enwog yma o America, mae yna raglen deledu wedi bod, lot o ffys. Nawr, os o'n i'n dweud wrthych chi heno, chymod be, fi'n fan enfawr o Wrecsam. Bydda lle gyda chi i amau. Bydda lot o le gyda chi i amau. Fi erioed i gwylio gêm Wrecsam ar y teledu, heb sôn am mynd lan i wylio nhw yn y cnawd. Sa'n gwybod enwau y chwaraewyr, heblaw am falle un neu ddau, byddwn eisiau bod gallu dyfalu un neu ddau jyst o be fi'n cofio o ddarllen yn y newyddion. Ysdim da fi kit Wrecsam. Gallwn ni ddweud bod fi'n gefnogwr, a bod fi'n caru Wrecsam a nhw yw'r tîm gorau yn y byd, ond does dim tystiolaeth o hynny, os e? A mae'r Testament Newydd yn gweud yr un peth am ffydd a gweithredoedd. Mae'r syniad bod rhywun efo ffydd heb weithredoedd yn nonsens. Mae'r berthynas a'r drefn yna yn hynod bwysig. Mae pobl weithiau yn drysu yn dyn nhw. Maen nhw'n meddwl, fi angen byw mewn ffordd penodol a bydd hwnna'n dod â fi i fod yn Gristion ac i gael ffydd. Na. Na, ni ddim angen newid y ffordd ni'n byw mwyn cael ein hachub. Mae angen i ni gosod ein ffydd ni yn Crist mwyn cael ein hachub a bydd hwnna yn newid y ffordd rydyn ni'n byw. Okay? Felly nid dyna fi'n golygu. Be fi'n golygu yw hyn. Pan ni'n meddwl am natur ffydd, beth yw ffydd? Yn ei hanfod, gallwn ni bron ddweud fod gwrthwyneb i weithredoedd. Rydwch eto ar rai o'r adnodau ni wedi darllen heno. Drychwch ar adnod 2. Beth oedd ffocws yr Galatiaid ar y pwynt yma? Wel, o'n nhw'n ffocysu ar cadw gofynion cyfraith. Ac yn adnod 3, mae Paul yn sôn bod nhw'n ceisio pen y daith trwy'r cnawd. Ac yn adnod 10, ni'n clywed eto bod nhw'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith. Ac yn adnod 12, mae'n dweud nid trwy ffydd yw egwyddor y gyfraith, dweud yma hi yn hytrach y sawl sy'n cadw ei gofynion a gaiff fyw trwyddynt hwy. Beth sy'n dod drosodd fyna? Y ffocws efo gweithredoedd yn ddigon amlwg yw fi. Be fi'n gwneud? Beth i fi'n dweud? Beth i fi'n meddwl? Ein hymddygiad ni. Dyna oedd yn wir am y Galatiaid yn dyfa. A dyna sydd yn aml yn wir amdano ni. Ni eisiau gweithio mwyn profi ein hunan. Ni eisiau achub ein hunan. Ni eisiau cyfrannu rhywbeth ger bron Duw.
Chi'n gweld y tueddiad yma o oedran ifanc iawn. Os ych chi wedi gweld plant yn chwarae ac yn gwneud pethau, dro ar ôl tro, be maen nhw moyn? Maen nhw eisiau fi'n gwneud e. Fi'n gallu gwneud e. Fi moyn wneud e fy hunan. A chi'n cynnig helpu nhw, maen nhw'n dweud na, fi'n mynd i wneud e. Bod nhw falle methu wneud e. Neu maen nhw'n mynd i wneud mes wrth wneud e. A maen nhw'n mynd i gymryd lot hirach i wneud e. A dwi ddim yn mynd i fod cystal pan maen nhw'n gwneud e. Fi moyn wneud e. Dyna yw agwedd gweithredoedd. Beth ych chi'n gwneud, eich cyfraniad chi, cadw'r pethau yma, dibynnu arnyn nhw, ceisio pen y daith, eich hunain. A mae hynny'n broblem os ni'n edrych i'n gweithredoedd mwyn ein hachub ni. Mae'n broblem achos dyw'r gallu ddim yno ni i fyw yn ddigon da. Drychwch eto, mae adnod 10 yn gosod y peth mor glir i ni, yn dydy. Mae pawb sy'n dibynnu ar gadw gofynion cyfraith dan felltith. Achos mae'n ysgrifenedig melltith ar bob un nad yw'n cadw at bob peth sy'n ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith a'i wneud. Os chi'n mynd i ddibynnu ar weithredoedd, mae'n rhaid i chi gyflawni'r cwbl. Mae'n rhaid i chi fod 100%. I chi methu torri'r gyfraith o gwbl os ych chi'n methu mewn un pwynt yna chi yn eog o dorri y cwbl. Gafon i chi heno, ydy hynny yn disgrifio chi? Ydych chi'n byw eich bywyd chi ar sail eich gweithredoedd chi? Ydych chi'n meddwl heno bod eich derbyniad ger bron Duw yn ddibynnol ar pa mor dda i chi? Ydych chi'n credu pan ych chi'n marw ac yn dod o flaen gorsedd Duw, beth sy'n mynd i fod yn bwysig yw beth i chi wedi ei gyflawni, beth i chi wedi wneud. Os ydych chi'n gwynebu losing battle, mae Paul yn dweud hynny'n glir fan hyn, melltith ar bob un, nad yw'n cadw at bob peth. Natur gweithredoedd felly yw edrych i fewn, edrych ar yr hunan. A dyna pam fi'n dweud fod o ran natur mae'r gwrthwyneb i ffydd. Felly os ni'n eisiau deall beth yw natur ffydd, mae eisiau ni weld fod e'r gwrthwyneb i hynny. Mae ffydd yn edrych allan. Felly beth yw ffydd? Beth yw natur gwir ffydd? Wel, nid gweithred arall yw ffydd. Okay? Dwi ddim, chi'n methu achub eich hun trwy eich gweithredoedd da, felly mae'n rhaid i chi wneud rhywbeth arall, sef credu na. Na, mae ffydd yn wahanol. Mae ffydd i'w wneud gyda ein gwybodaeth ni ar hyn i ni yn ei gredu. Ond mae'n bwysig bod ni ddim yn cymysgu ffydd gyda mathau arall o wybodaeth. Okay? Drychwch be mae Paul yn dweud yn Penod 3 adnod 1. Mae'n dweud wrthyn nhw, y Galatiaid do. Pwy sydd wedi eich reibio chwi? Chwi y darluniwyd ar goed o flaen eich llygaid, Iesu Grist wedi ei groeshoelio. Mae Paul mewn ffordd yn atgoffa nhw fan hyn o pan wnaethon nhw glywed yr efengil gyntaf. Wnaethon nhw glywed Paul a'i gyfeillion yn darlunio Crist wedi ei groeshoelio. Oedd y Galatiaid wedi clywed y pethau hyn. Ond nhw wedi dysgu y pethau hyn. Ond nhw wedi dod i gydnabod gwirionedd y pethau hyn. Oedd ganddyn nhw wybodaeth, a mae hynny'n dda, a mae hynny'n bwysig, ond dyw hynny ddim yn ffydd. Chi'n gweld, dyw hynny ddim yn ddigon. Mae ffydd yn rhywbeth profiadol. Mae ffydd yn rhywbeth sydd yn ymddiried. Fi'n gwybod wedi defnyddio'r darlun yma droi o'n o'r blaen, ond allai ddim meddwl am un gwell. Jyst dychmygwch cader, okay? Bod ni cader fan hyn.
Chi'n gallu edrych ar gadair yn dich, a chi'n gwybod bod y gadair yna. Na fe, mae gwybodaeth gyda chi. A chi'n gallu edrych ar y gadair, a chi'n gallu cydnabod, mae'n edrych yn gadair dda, mae'n edrych yn gadair gyfforddus, mae'n edrych yn gadair cryf. Fi'n hyderus bys ni'n gallu eistedd yn y gadair yna, a bydd y gadair ddim yn colapso o dan fy mhwysau. Ond ffydd yw eistedd lawr, ynddo fe? Ffydd yw roi'ch penol chi ar y gadair a codi'ch trad chi oddi ar y llawr. Gorffwys, ymddiried, pwyso. Mae ffydd mor wahanol felly i weithredoedd, chi'n deall? Lle mae gweithredoedd yn pwysleisio yr hyn i ni'n gwneud, mae ffydd yn pwysleisio edrych allan. Mae ffydd yn pwysleisio derbyn. Drychwch eto, na i ddim darllen yr adran i gyd tôn, drychwch ar y ffordd mae Paul yn siarad am ffydd, adnod 2. Mae'n sôn am bod nhw wedi derbyn yr ysbryd trwy wrando mewn ffydd. Wedyn yn adnod 5, mae'n dweud eto y syniad yma o wrando mewn ffydd. Adnod 6, mae'n sôn am Abraham fel un sydd yn cael ei gyfrif yn gyfiawn. Yn adnod 9, ni'n clywed am pobl ffydd yn cael ei bendithio. Yn adnod 13, ni'n clywed fod Crist wedi prynu ryddid i ni. Adnod 14 wedyn yn dweud fod bendith Abraham wedi ymledu i'r cenhedloedd yng Nghrist Iesu mwyn i ni dderbyn trwy ffydd yr ysbryd a ddawyd. Chi'n gweld y syniad cyson sy'n cysylltu'r holl bethau yna? Mae'r pethau mae gyd yn cael ei rhoi i ni trwy ffydd. Mae'r pethau mae gyd yn cael ei derbyn mewn ffydd. Ni'n gwrando mewn ffydd. Nid be fi'n dweud yw'r peth pwysig fan hyn, ond gwrando. Ni'n derbyn, nid beth i fi'n cyfrannu, ond beth i fi yn ei gael. Ni'n cael ein bendithio, nid fy ngweithredoedd da i sy'n mynd i achub, ond y ffaith fod Duw yn tywallt ei gariad a'i fendith arno fi. Mae'r pwyslais efo ffydd, ddim ar beth i ni'n gwneud, ond beth sy'n cael ei wneud i ni. Nid beth sy'n gyda ni i'w roi, ond beth sy'n cael ei rhoi i ni. Os yw gweithredoedd fel dod at Dduw gyda dwylo llawn edrych ar hyn, wel mae ffydd yn dod yn waglaw. Natur ffydd yw i fod yn ostyngedig, yn edifeiriol, yn anghennus, yn ddibynnol llwyr ar Dduw. Does dim byd gen i i'w gynnig, a wneud i faddau, a wneud i roi, a wneud i achub. Ac yna, gyda ffydd, neu trwy ffydd, ni'n byw bywydau gogoniant i Dduw. Dyma natur ffydd. Ymddiried yn yw, heb edrych ato ni'n hunan. Edrych i ffwrdd o'n hunan ato fe. A beth sy'n wych fan hyn yw fod gronyn bach o ffydd yn ddigon. Os chi'n mynd i ddibynnu ar cadw'r gyfraith, chi'n gorfod cadw ei gyd, cant y cant. Ond mae Crist yn dweud, na, os oes gan rhywun hedyn mwstard o ffydd, mae hynny'n ddigon. Dewch efo'ch ffydd gwan, dewch efo'ch ffydd amheus, dewch gyda'ch ffydd petrus, dewch gan ddweud, fi yn credu ond helpa fi yn fy niffig ffydd. Gai ofni chi heno, ydych chi wedi profi hyn? Ydych chi wedi rhoi eich ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist? Sa'n gofyn os chi wedi clywed am Iesu, chi wedi. Fi'n gwybod hynna, achos wedi dweud wrthych chi amdano fe. Fi ddim chwaith yn gofyn, ydych chi'n credu yr hyn chi wedi glywed? Ac yn cydnabod bod e'n wir, achos mae'r diafol yn gallu cydnabod bod e'n wir. Dim yn help iddo fe.
Dwi'n yn helpu chi chwaith. Ydych chi a ffydd? Ydych chi'n barod i stopo trial achub eich hunan trwy eich gweithredoedd? Ydych chi'n barod i ddod ac i gydnabod fi ddim yn ddigon da, a fyddai beth yn ddigon da, a'r unig obau sydd gen i yw bod yr arglwydd yn cynnig bywyd am y feiant trwy ras, trwy ffydd. Ond y peth gwych am ffydd yw, yn ei natur, mae'n equaliser, sa'n gwybod sut i roed hwnna'n Gymraeg. Mae'n ein gwneud ni'n hafal yn dydy. Chod os oedd iachawdwriaeth yn ddibynnol ar weithredoedd, bydde fe ddim yn deg iawn, bydde fe. Achos bydde fe'n dibynnu ar ein magwraeth ni, a ein cefndir ni, a'n statws ni, ac ein amgylchiadau ni, pa mor dda o'n ni'n gallu byw. Mae ffydd ar gael i unrhyw un. Mae Crist yn dweud, dewch. Dewch. Dewch hen ag ieuanc. Dewch cyfoethog a thlawd. Dewch gwir a gragedd. Dewch rai sydd yn alluog mewn un maes. Dewch rai sydd yn alluog mewn maes hollol wahanol. Beth bynnag yw'ch angen chi, pwy bynnag i chi. Dewch a chredwch. Fi eisiau chi. Dewch a chredwch, dilynwch fi. Mae yna level playing field fan hyn. Dewch. Trwy ffydd, gewch chi fyw. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r llyfr Emyr, rhif 177. 177. Craig yr oesoedd, cuddia fi, fy mwyn yr holltwyd i. Boed i rin y dŵr a'r gwaed, gynt o ddystus friw a gaid, fy nglanhau o farwol rym, ac ei ogrwydd pechod llym. Ni all gwaith fy nwylo i, lenwi hawl dy gyfraith di. Pe baim sel, yn dan di lith a phell llifau nagrebydd. Iawn niw naint i gyd yn un. Ti a llachub, ti dy hun. Nawn ni sefyll i ganu.
Eglwyd, ni'n diolch i ti eto am yr hyn ni wedi weld yn dy air di. Diolch bod yr arglwydd Iesu Grist wedi bodloni'r ddeddf. A bod wedi mynd i'r groes mwyn prynu ryddid i ni. Dad, ni methu cadw dy gyfraith di, a does dim angen i ni drio chwaith. Ond gallwn ni ddod mewn ffydd a derbyn yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosto ni. Ni'n gofyn nawr felly arna ti i roi ffydd i ni. Helpa ni, nid yn unig i wybod, ond helpa ni i gredu ac i roi ein bywyd ni i'r arglwydd Iesu ac yn awr i'w ddilyn Bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.